מאנטאג דברים תשפ ב, ברוכים הבאים בשם השם בעיגון שתורת גאס קום קיין פנים זענען די גאנצע חשובע עולם, היינט האבן מיר די זכי' צו האבן מיט אונז איינער פון די גדולי ראשי ישיבות, הרב הגאון רבי שלמה מאנדעל ראש ישיבה דישיבה דברוקלין און די וויכטיגע התעוררות פאר בין המצרים, די היינטיגע שיעור איז נדבת ידידינו משפחת גרויס לעילוי נשמת די אומפארגעסליכע board member פון איגוד שיעורי תורה רבי חיים בן רבי פנחס גרויס וואס איז געווען די שטארקע און ווי מ'זאגט געבן חיזוק אלע יארן פון איגוד שיעורי תורה, די אלע שיעורים היינט געלערנט לעילוי נשמתו, אויך די היינטיגע שיעור איז נדבת רבי אליעזר ראזמאן לעילוי נשמת צבי ברבי זאב נפתלי, רפואה שלמה נפתלי בן חנה, און אויך האט נדבת משפחת וואלף לעילוי נשמת רבי אשר זעליג בן רבי אביגדור וואס די יארצייט איז היינט. יעצט האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן ראש ישיבה הרב הגאון רבי שלמה מאנדעל שליטא. אין א איד'ס עבודת השם יום יום, ובפרט אזא עבודה וואס קומט מזמן לזמן, איז זייער וויכטיג, ס'איז נחוץ, ס'איז crucial, אז מ'דערמאנט זיך ס'איז דא א אידישע מליצה, עס רופט זיך אן וואס איז די אונטערשטע שורה? What's the bottom line? איך געדענק אמאל האט עס געהאט אן אנדערע מין טייטש, ווען איך אנגעקומען אין די ישיבה פלעגט די טאטע זאגן אז מען פלעגט זיך אוועק זעצן אמאל מיט די בעלי בתים פון די ישיבה, מען האט געלערנט און מען האט געדאס און אזויפיל איז אריינגעקומען אזויפיל איז ארויסגעגאנגען, וואס איז געבליבן די אונטערשטע שורה? ער פלעגט איבערזאגן דער רבי שרגא פייוול פלעגט זאגן אז די אונטערשטע שורה פון די ישיבה אז מען זיצט און מען לערנט. מען האט געמאכט דאמאלס האט מען געמאכט ווען מען האט פארברענט די mortgage פון מתיבתא תורה ודעת, ס'איז שוין אסאך יארן, און מען האט געפראוועט האט די טאטע דערציילט דאכט זיך א גאנצע וואך פון שמחות ביינאכט יעדע נאכט האט ער איז אינמיטן האט רבי שרגא פייוול געגעבן א פאטש און געזאגט מאנעס שטעל דיך אויף, דאכט זיך אויף א בענקל אויף א טיש, און זאגט זאגט זי אז אז א ישיבה איז נישט קיין mortgages ס'איז נישט קיין בנינים ס'איז מ'זיצט און מ'לערנט תורה, זאגט זי מ'קען דאך פארגעסן די גאנצע זאך, It's very important, מ'דארף וויסן אין דעם איז עס ס'בויט זיך פון א גמרא, די גמרא זאגט אין גט פשוט אין בבא בתרא קס"א עמוד ב', זאגט די גמרא דארטן אינטערעסאנטע הלכה, ס'ברענגט זיך להלכה, צריך שיחזור בעניינו של שטר בשיטה האחרונה, וואס א מין שטר, אפילו א שטר כתובה אדער קניינים, די הלכה איז אז אין די bottom line, די שורה האחרונה דארף מען איבער'חזר'ן מעניינו של שטר. אמאל קען מען שרייבן א גאנצע לאנגע מגילה, און ביי די ענדע. וואס וואס איז די אונטערשטע שורה פון די פון די מגילה? וואס וואס איז. די עבודה פון די עת לבכות, די עת לספוד, איז א ענין מוזר ביי כלל ישראל. די תורה אפילו רעדט אסאך אפילו בעת פטירת האדם. ס'איז דא איסורים די תורה לא תקרא קרחה, ס'איז דא א איסור פון שרטת, כתובת קעקע, ס'איז דא בל תשחית, ס'איז נישט א הפקר וועלט, emotion, you get lost with emotions, און אזוי ווערט עס און מען טוט וואס מען קען צו טון, ביי שמחה שטייט נאר א יא אזוי, תוס' רעדט וועגן דעם אז אזוי מיט אין די שמחה פון פורים אדער אן אנדערע שמחה האט ער קרע בגדו של חברו. א גאנצע דיון אין חושן משפט וואס טוט זיך דארט, אבער פארקערט די גמרא זאגט הרי שטבעה ספינתו בים איז ער פטור פון, ס'איז נישט קיין הפקר, ס'איז דא א הגדרה פון דעם, און למעשה איינע פון די עיתים וואס שלמה המלך איז מגדיר זאגט רש"י על הסוד דאס איז תשעה באב, דאס איז תשעה באב, עת לבכות. דאס איז די תשעה באב. און פארשטייט זיך אין כלל ישראל איז דאס געקניפט און געבונדען, ס'איז נישטא אזא זאך אן אן די נחם, ביי מנחה זאגט מען שוין נחם, און אין ב"ח שטייט אז מען זאגט נישט נחם ביינאכט, מען זאגט נישט נחם ביי שחרית, ווייל בעת שמתו מוטל לפניו קען מען נישט מקבל זיין תנחומין. די עיצומו של יום איז איז בעת שמתו מוטל לפניו, אבער ס'איז עד להפליא אז ביי מנחה, ביי מנחה איז מען שוין איז מען שוין ראוי צו מקבל זיין א נחם. און פארשטייט זיך דאס גייט צוזאמען ווייל דער בורא עולם און חזל האבן אזוי געפאדערט, א פערסאן אלוועיס העז טו סי אז ס'איז דא א ס'איז דא איז ברוך השם לבסוף סוף ישועה לבוא. אין די לעצטע וואכעדיגע פרשה פארהאן א נפלא'דיגע ווארט פון הייליגע משך חכמה. און דאס טייטשט אויף ווי א איד דארף טראכטען אין די שווערסטע מצבים, אין די שווערסטע מצבים. די גמרא אין די ענדע פון מסכת מכות, די גמרא ברענגט דארטן אז כאטשביג אז משה רבינו האט אויסגעקליבן דריי אז יבדיל משה שלש ערים מעבר לירדן, אבער ביז מען האט נישט אוועקגעשטעלט די שלש ערים אין ארץ ישראל אליין, האט עס גארנישט געקלעקט, ס'איז נישט געווען קיין חיוב צו גיין אין ערי מקלט, מסתם האט עס נישט געהאלפן אז מ'איז געגאנגען אין ערי מקלט, שש ערים תהיינה, אז ס'איז דא זעקס איז דא זעקס, אז ס'איז נישט דא זעקס איז נישט דא בכלל, איי וואס האט משה רבינו געטון, עס שטייט שוין אין חזל, דער רמב"ם ברענגט עס אין פירוש המשניות, די ענין פון רצון פאר א מצוה, כמו שמשה רבינו כאטש ער האט געוויסט אז די שלש ערים האט גארנישט אויפגעטון, אבער למעשה עס איז געווען א חלק פון א מצוה האט עס געוואלט האט עס אבער מציאות עס האט נישט קיין קיין הלכה פון פון ערי מקלט עס איז נישט געווען קיין חיוב צו גיין אין ערי מקלט איז ר' מאיר שמחה רעדט ארום אפשר צוויי אמאל צוגעבן נאך איינע צוויי פשטים אינטערעסאנטע אבער אין איין מהלך זאגט ער דבר נפלא עד מאוד עד מאוד. אז מען זאל זיך צושטעלן, מען זאל פארשטיין די משך חכמה, דארף מען טראכטן פאר א סעקונדע, ווי האט אויסגעקוקט א ערי מקלט איד? ווי האט אויסגעקוקט? ס'איז א וועקעישאן? דער איד וואוינט אין א שטאט, ער איז געבוירן דארטן, ער איז דארט מיט א משפחה, ער האט חתונה געהאט, האט צען קינדערלעך, האט שוין אייניקלעך, האט חברותות, האט א בית מדרש וואס ער דאווענט דארט, האט א משפחה, האט ידידים, האט א דזשאב, האט א ביזנעס, האט א בית מדרש. רחמנא לצלן, בשוגג האט ער געהארגעט א מענטש. א גוטן טאג. שם, חזל זאגן עד הסוף. ער בלייבט דארט אויף אייביג. וואס איז מיט די ווייב? וואס איז מיט די משפחה? וואס איז מיט די ידידים? וואס איז מיט די חברותות? וואס איז מיט בית מדרש? וואס איז מיט די ביזנעס? א איבערקערעניש! נישט אויף א וואך צוויי, נישט אויף א וואך צוויי, נישט אויף א חודש, נישט אויף א יאר. די גאנצע לעבן האט זיך איבערגעקערט, בכל נימא ונימא של לעבן, עווערי פעסעט אוו זיין לעבן. אן א יוצא מן הכלל, ער קען נישט ארויסגיין, ער איז ממש אין א גרויסע תפיסה. טאמער מאכט מען א חתונה אין משפחה מוז מען מאכן דארט מסתם די חתונה. ער קען נישט גיין דארט, ער קען נישט גיין אויף א בר מצוה, ער קען נישט אויף גארנישט. ער האט זיך זיין מנין וואס ער האט ליב צו דאווענען ימים נוראים, גייט מיט דער נוסח, די תשובה נוסח, וואס איז די תשובה נוסח? רבי איד, אין דער שטאט גראדע א ליטווישע דאווענען, וואס וואס איז, ס'איז נישטא קיין איין זאך. ער האט ליב תקיעות מיט אזא פיץ מיט אזא וואס איז תקיעות דא דא איז וואס דא ער וויל פון יענע שחיטה דא נישט דא איז נאר וואס איז אויב די כהן גדול וועט שטארבן עד מות כהן הגדול נו סוגיא די מסכת מכות. שטייט אז די אידענעס די מאמעס פון די כהן גדול האבן פארשטאנען אן עסק, זיי האבן פארשטאנען אז די חברה דא מקלט'ניקעס און ס'איז א באזונדערע נישט נאר שובבים נאר זיי וועלן זאגן אזוי טאג און נאכט צו זיין מסתמא 24 שעה מעת לעת וועט מען זאגן תהילים, יעדער איינער קומט מיט די תהילים מיט אלע מפרשים און ער זאגט כוונות און ער זאגט אלע קומט מען צו גיין מען ברענגט צו עסן האט עפעס אביסל א נייע טיי מיט א נייע ספר מיט א. וואס איז אפשר א צייטונג איך ווייס וואס מען זאל נישט מתפלל זיין עד היכן הדברים מגיעים מיט מתפלל זיין זאגט ר' מאיר שמחה נפלא'דיגע רייד. דער רבונו של עולם האט צוגעזאגט אז אלעזר וועט זיין בשבעת השנים פון כבישת הארץ, אין די זיבן יארן פון מחלק זיין את הארץ. אין די וועלט רעדט מען, מען קויפט, דו יו העוו לייף אינשורענס? דו יו העוו פייער אינשורענס? וואס איז לייף אינשורענס? איך האב נאכנישט געפונען קיין איין מענטש וואס האט זיך אונטערגעשריבן און געבליבן, ער בלייבט לעבן. מען האט עס אמאל גערופן, אזוי האב איך אמאל געהערט פון די ערשטע מענטשן האט ער געזאגט, מען האט געגאנגען, א נייע ערפינדונג, מען געגאנגען מען קלאפט אויף א טיר, די פרוי האט אויפגעמאכט, יא וואט דו יו וואנט, איים סעלינג דעט אינשורענס, האט זי צושמארט צוגעמאכט די טיר, דעט אינשורענס, ווער דארף האבן, האט ער זיך באטראכט, ער זאגט דעט אינשורענס, ער זאגט סיקנעס אינשורענס, קיינער קויפט נישט, האט ער געזאגט לייף אינשורענס, העלט אינשורענס, ס'איז נישט דא אזא זאך, אבער אלעזר האט געהאט אן אינשורענס, ער האט געהאט ביטוח, דער רבונו של עולם האט צוגעזאגט אז ער לעבט עד לאחר ירושת הארץ וחילוקיה פערצן יאר, קומט דאך אויס, זאגט ר' מאיר שמחה, אז חס וחלילה א איד האט געהארגעט בשוגג און ער וואלט געגאנגען דאמאלס אין ערי מקלט, האט מען אוועק געווארפן די שליסל כאטשיג פערצן יאר, כאטשיג פערצן יאר. זאגט ר' מאיר שמחה, בורא עולם וועט נעמען א איד און ער וועט אים שטעלן אין א מצב וואס איז מיואש, עס קען נישט זיין, ממילא ביז לאחר מען האט מחלק געווען ארץ ישראל, דאמאלס האט מען אויסגעקליבן אלע זעקס, יעצט קען שוין די כהן גדול אפשר גיין א גאנג, ממילא קען מען שטעלן א איד און קען מען שטעלן און איז אין כלל ישראל איז פארהאנען אין די אבילות גופא, כל המתאבל זוכה בריאה בנחמתא. מען גיט אים א שליסל, מען גיט אים א שליסל, ווי מאכט אויף דעם טיר פון די נחמה. אבער א איד דארף דאך וויסן וואס איז די הלכות אבילות, יא ס'איז דא אסאך, ברוך השם ארויסגעקומען אסאך ספרים וואס וועט זיין מיט משיח מיט די ספרים ווייס איך נישט, מ'וועט לערנען אזוי ווי יעצט לערנט מען וועגן די הלכות ווי מ'ברענגט א קרבן תודה ווי אלע עבודות, מען רעדט ווי מ'איז אמאל געזעסן אויף דער ערד, אבער אבער די מציאות איז וואס וואס איז וואס איז די שורה האחרונה, וואטס די באטאם ליין פון דער תשעה באב, וואס איז די שורה האחרונה פון די עבודה פון דריי וואכן? א איינפאכע איד, א פיינע איד, מען רעדט מיט אים וואס ער דארף משיח, דער טאטע פלעגט דערציילן, איך געדענק דאכט זיך ער האט עס דערציילט ביי די סדר, ס'איז געווען א איד א מאשקע, געארבעט פארן פריץ, און דער ער איז געווען א איינפאכע איד, א פשוטע איד, און דער פריץ האט געהערט אז עפעס איז דא איין טאג אין יאר אז דער מאשקע איז פושט צורה ולובש צורה, ער איז עפעס אין אן אנדערע וועלט, דאס הייסט ביים סדר, ביים סדר ביינאכט. זאגט מאשקע, זאגט ער, איך האב א בקשה, נישט קיין גרויסע זאך, איך וואלט געוואלט זיין ביי דיר אמאל אין שטוב. פאר א סעודה, זאגט ער, א סעודה ביי מיר אין שטוב? אדוני הפריץ, וואס אבער קען איך אייך געבן וואס איר עסט ביי איר, וואס איר עסט ביי אייך אזוי א סנעק, בין לגברא לגברא, עסט איר נישט ביי אונז ביי סעודת שלמה מלכא בשובר? זאגט ער, נאר איך מיין ליל סדר. אדוני הפריץ, ליל סדר קען קען נישט קומען ביי מיר, קען. זאגט ער, הער זיך איין, דו האסט דאך ביי מיר די גאנצע, איך זאג דיר צו, איך וועל נישט זאגן קיין איין ווארט, איך וועל זיצן די גאנצע סדר, איך האב געהערט עס איז עפעס אויסלענדיש. איך קען זיין איך זיץ נאר ביי סדר איך מאך נישט אויף די מויל א ברירה האט ער געהאט בעל כרחו יענה אמן האט אים איינגעלאדענט און די פריץ א מענטש א נעמענדיגע מענטש מען גיסט אהין און מען גיסט אהער מען עסט און מען טרינקט און מען היסט און מען שטופט שטופט מצה ווייטער מצה און ער זיצט אזוי אנגעליינט און ס'גיסט מען טרינקט. נא, ער האט דאך געזאגט אז נישט פרעגן. עסן פארשטייט ער יא אביסל, טרינקען פארשטייט ער אויך אביסל. דא און דער. בקיצור, מען האלט שוין כמעט פארטיג. יעצט געענדיגט חסל סעודת פסח. נא, מען האלט שוין, און די איד ברוך השם זייער צופרידן, מען האלט שוין ביי נרצה, און דער שייגעץ גייט שוין באלד אהיים. מיטאמאל הייבט זיך אויף דער משקה, לשנה הבאה בירושלים! ער פאנגט זיך צו טאנצען און צו קריגן, רופט די קינדער מען זאל קומען טאנצען, און אה, וואס איז דאס? דער גוי איז שוין געפלאצט, ער זיצט שוין שעה'ן לאנג, די בי שוין געווען אקעי, אפילו די צח ודש מיט געטינקט אהין מיט ריז ע, און נאכדעם גיסט מען ווייטער, איז אלץ ער מאכט א סצענע, אלץ. אבער וואס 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 איז דא עפעס געשען עפעס? זאגט ער מאשקע, עקסקיוז מי זאגט ער, געווענליך איך האב דאך ביז יעצט בעהעיווט ווי זאגט ער. אבער וואס איז דא געשען עפעס? מען האט עפעס געבראכט עפעס גוטס? ווי וועט ער מסביר זיין פאר די פאר די שייגעץ פארן פריץ אדוני הפריץ וואס דאס מיינט לשנה הבאה בירושלים? זאגט אדוני הפריץ איר זאלט זיך נישט פילען געטראפן, דאנט בי אינסאלטעד, איך איך נא נא קענסט זאגן וואס דו ווילסט ס'איז אקעי. זאגט אדוני הפריץ ווייסט דאך אמאל איך בין דאך דא איך האב דאך דא די געוועלב אויך דארפסט א בעל עגלה קום איך צו גיין דו האסט די שיינע גאלדענע קארעטע און איך און ס'גיסט שוין פון אויבן און איך זיץ אין פארנט כאפ א קאלד מיט א הוסט מיט א נעמאוניע און דו זיצט אינעווענדיג און מען באדינט דיך און דו טרינקסט און די. אהא זאגט ער דאס איז ביז משיח ס'קומט משיח אדוני הפריץ האט געזאגט נישט גיין אדוני הפריץ קומט משיח זיץ איך אינעם קארעטע און דו אדוני הפריץ זיצט פירן די לייצעס און און ס'איז אן אנדער וועלט ס'איז אן אנדער וועלט נו ער האט געהאלטן אז מ'איז משוגע דער איד אבער עטליסט ער פארשטייט וואס טאנצט ער אזוי ער שפרינגט אזוי. אקעי, זאגט ער ביז, זאג לשנה הבאה, זאגט ער ביז נעקסטעס יאר, אה אה, דער פריץ גייט ביז נעקסטעס יאר, גייט ער ארויס, נעקסטע יאר זאגט ער וויל ווייטער קומען צום סדר, אזוי געגאנגען אפאר יאר אין די זעלבע קשיא אין די זעלבע, נאך דריי פיר יאר זאגט ער, הער זיך איין מושקע, כ'האב שוין געהערט די מעשה מיט די קארעטע מיט די דאס מיט די לייצעס און די, למעשה ס'איז נאך א יאר דו זיצט נאך אלץ אינדרויסן, דו כאפסט נאך אלץ אן אבער עס איז נישט קיין נפקא מינה פון לעצטעס יאר, יעצט ביסטו א יאר עלטער ס'איז נאך שווערער צו גיין, עס נעמט דיך נאך צוויי וואכן ביז דו קענסט זיך אויס. זאגט ער, וואס מאכסטו האקסט מיר א טשייניק דא, דאס איז שוין נעקסט, נעקסטעס יאר איז נעקסטעס יאר זיצט זיך אינעווייניג און ער זיצט אינדרויסן און ווייטער נאך אזוי. דער מאשקע, אזוי פלעגט דער טאטע דערציילן, דער מאשקע איז אוועק אין ווינקל, האט ארויסגענומען א תהילים'ל, זאגט ער, באשעפער, ברענג שוין משיח, ס'איז דאך, ס'איז דאך א לצנות פאר די, פאר די. פאר די פריץ, איך שעם זיך פאר די פריץ. זאגט ער, דער איד האט געדארפט האבן משיח ווייל ער שעמט זיך פאר די פריץ. איך האב אמאל געזען אז עס איז געווען, עס איז געווען א בית מדרש ווי אין אלע, אין אסאך בתי מדרשים איז דא א איד וואס ער איז די גרויסע, ער איז די מייעץ ווי מען זאל אריין שטעלן געלט, אמאל ווי מען קען פארלירן אויך, אבער ער די אלע אלע אלע, איז געווען דארט א איד ר' ברוך האט ער געהייסן. און אלע האבן איינגעשטעלט ביי אים געלט, 20,000 רובל, 10,000 רובל, ס'איז מיין צוויי מאל, דריי מאל אזויפיל, שישה בכרס אחד, ס'איז געווען, דער איד רבי יענקל האט שוין זעקס זיבן קינדערלעך, און ער מיט די ווייב האבן מחליט געווען אז ווי מ'וועט חתונה מאכן די קינדער, איז באלד אין אנפאנג נאך די חתונה, נאך די שבע ברכות, האט מען מחליט געווען מ'עסט איינער צו צוויי מאל א טאג, נישט דריי מאל. מען האט אוועק געשטעלט אביסל דא אריין און דארט אריין און נאך א נאך פופצן יאר און די עלטסטע קינד איז שוין געווען דרייצן פערצן יאר אלט האט מען שוין געהאט א אבער פון דעם קען מען דאך נישט מאכן קיין אזויפיל חתונות האט ער געהערט אז דער ברוך דער ברוך שטעלט איין געלט פאר אינוועסטעד געלט פאר פאר אידן און ממש מען מאכט חתונות פון דעם מען מאכט. ער גייט, זאגט ער פאר, ער האט זיך מיר האבן דאך שוין צוזאמענגעשטעלט אין די לעצטע פופצן יאר, האבן מיר צוזאמענגעשטעלט ממש 35,000 רובל, ס'איז שוין יא אפאר דאלער, אבער פון דעם קען מען דאך נישט מאכן מער ווי איינע צוויי חתונות, יעצט וועט מען גיין צום ברוך, אבער אנעם רעבן, אנעם רעבן גייט מען נישט, ער גייט צום רב, ער גייט צום רב נעמען א ברכה פונעם רב, ער גיב אים א ברכה, זאל מצליח זיין. נא, גייט צו די רב, ווען ער פאנגט אן צו רעדן, רבי, איך האב א וויכטיגע זאך, איך קום מיט מיין שליחות, מיין פרוי'ס שליחות, דערציילט די גאנצע מעשה, ער האט שוין זיבן קינדערלעך און מען האט נישט געגעסן, זאגט ער, איך דארף דאך, איך דארף מאכן חתונות ברוך השם, יא, אם ירצה השם, זאגט דער רבי, זאגט ער, יא יא, זאגט ער, איך האב דא 35,000 רובל, איך גיי מיט ר' ברוך איינשטעלן, חלילה! חלילה! זאגט דער רבי איך בין געקומען אויף א ברכה, חלילה! חס מלהזכיר, נישט קיין איין רובל זאלסטו, רבי איך מאך דיר אומגליקליך די גאנצע די גאנצע לעצטע פופצען יאר, דאס איז די גאנצע וואס, איך מיין דאך איך מיין דאך אזוי, מען זעט דאך וואס ס'טוט זיך ממש אלע בית מדרש, איר האסט געהערט? אסור בתכלית האיסור, אפילו איין. איין רובל נישט. געווען א צובראכענע איד איז אהיים געגאנגען, זאגט ער עס איז געשען א טראגעדיע, וואס וואס דו האסט נישט די געלט, איך האב די געלט, דאס איז דאס איז די צרה, זאגט ער דער רבי לאזט נישט, וואס הייסט ער לאזט נישט, ער האט מיר גע'אסר'ט, איך טאר נישט. רבותי, דריי טעג שפעטער האט ר' ברוך באנקראטירט, ער האט פארלוירן נישט זיין געלט נאר אלעס, מיגו דזכי לנפשיה זכי לחבריה, יעדער איינער האט ער באגראבן, יעדער איינער געווארן. דער רבי יענקל האט דאס געזעהן, זאגט ער פלאי פלאים, איך דאווען מיט דער רב, איך ווייס ס'איז א גברא רבה, שוין צוואנציג פינף און צוואנציג יאר, אבער א בעל רוח הקודש, א בעל מופת, עס איז דאך, מען מוז מגלה זיין, מען מוז מגלה זיין ווער דער איד איז, ער פאנגט אן צו שושקען, יא, געהערט וואס איז געשען מיט ר' ברוך, זאגט ער, רעד נישט וועגן ר' ברוך, דאס איז א אומגליק, דער רב, דער רב, וואס איז וועגן דער רב, יא יא, גרויסער תלמיד חכם, וואס תלמיד חכם, מסתם א נביא, אפשר א שופט, וואס וואס א נביא, וואס ביסטו, זאגט ער, דערציילט די מעשה, יעדער איינער האט זיך געשטעלט ביי. און אלע געמאכט, און איך בין געגאנגען מיט, ממש איך בין געגאנגען מיט דריי טאג צוריק, און צוויי טאג צוריק האט ער פושט רגל געווען, וואס קיינער, אזוי גייט, אזוי, ער האט עס שוין געזאגט נישט צו שטעלן, פרעה, יעצט, בקיצור ער גייט אזוי ארום בית מדרש, און דער רב הערט ווי דער שושקעט מיט אלעם, זאגט ער, וואס רעדסטו, זאגט ער, רבי ס'איז שוין צו שפעט יעצט, איך האב שוין מגלה געווען די סוד. וואס האסטו מגלה געווען? אז דער רב איז א בעל רוח הקודש אדער נבואה? זאגט ער וואס? זאגט דער רבי קאמאן, ס'איז מ'קען שוין נישט, שכוח איך בין געווען די ערשטע וואס האט מבריח געווען פון די רוח הקודש, זאגט ער וואס רעדסטו נאר? זאגט ער וואס הייסט יעדער איינער האט געשטעלט ביי אים געלט און ביז ביז צוויי און דריי טאג צוריק האב איך געזאגט פארן רב און צוויי טאג צוריק האט ער פושט רגל און דער רב האט מיר גע'אסר'ט דריי יאר, נישט נישט איך האב דאך א ראיה תניא מסייע ליה. זאגט ער וואס רעדסטו שטות? ס'איז דיין מזל, יענע אינדערפרי בין איך געקומען אביסל פרי צום דאווענען, און דער ברוך שטייט אונטער די טלית, ער האט נישט באמערקט אז איך בין שוין אריין, און ער גיסט דמעות שליש, רבונו של עולם ברענג שוין משיח, ברענג שוין משיח, ברענג, זאגט ער, איך האב געזאגט אהא, אז דער ברוך דאווענט אזוי אויף משיח, מוז זיין אז ער גייט א גאנג. יעדער איינער וואס זאל מאכן א ליסט וואס ער דארף האבן משיח, וואס ער דארף האבן די גאולה, יעדער איינער האט, דער דארף א שידוך, דער דארף א רפואה, דער דארף פרנסה, דער ליידט פון די שוויגער, דער ליידט פון א שוואגער, יעדער איינער האט, עוועריבאדי האט א צעטל קטן מיט צעטל גדול, מסתמא קען שני כרכים, גרויסע גרויסע בענדער, וואס ער דארף פון משיח און וואס די אבילות איז, ס'פעלט אים עפעס א קרבן חטאת. פארגעט משיח קומט אביסל שפעטער די קענען מאכן אפשר נאך מער פון אויף די איין קרבן די ת רבותי עד כאן מעג מען זיך אמאל טועה זיין מכאן ואילך זיל גמור אין חזל שטייט אין בבא בתרא ווי מען געזאגט פריער. אז צריך שיחזור מעניינו של שטר בשיטה אחרונה. רב וואלף שליטא, מער מאל ווי נישט כמעט, טאמער איך בין נישט איים נאט פעסט ענאף צו זאגן אויף וואס איך וויל רעדן, טוט ער שוין א האלבע דזשאב, ער גיבט מיר שוין אויף וואס איך וואס איך גיי רעדן. אבער איז א אדם חשוב, מען דארף זיך צוהערן. ער האט געזאגט אז מ'איז, אזוי האט ער געשריבן אויפן צעטל, על שמך אשר חלל. די לעצטע שטיקל פון די אלע קינות, די לעצטע שטיקל, נישט די אנפאנג פון אלי ציון, די שיטה האחרונה פון אלי ציון, דאס איז נאך די גאנצע איכה ביינאכט, דאס איז די גאנצע קינות מיט אלעס, סאו מ'האלט שוין קרוב לחצות, וואס זאגט א איד לבסוף? עלי שמך. וועגן דיין נאמען רבונו של עולם, אשר חלל, וואס דאס איז געווארן פארשוועכט, בפי כל ממצורע, די מענטשן וואס טוהן ברענגען אזויפיל פייניגן, אזויפיל צרות, אזויפיל ליידן פאר יעדע פאלק, זיי זיצן דא לאכן דיך אפ רבונו של עולם, פאר חילול שמך. די שיטה האחרונה פון די גאנצע תשעה באב, פון די גאנצע דריי וואכן איז עלי שמך אשר חלל בפי כל מצורע, ואל תחרון יצווחו לך, און זיי טוהן שרייען צו דיר דיינע קינדער בתפילה, קשוב, שמע מריה, הער זיך צו וואס זיי האבן צו זאגן. אבער וואס האט די איד צו זאגן? די איד האט צו זאגן אז ס'געפעלט אים נישט. על על עלי שמך המחולל. דאס טוט א איד לייד. אויף דעם דארף מען קלאגן, אויף דעם דארף מען וויינען. און איך האב געקלערט אביסל, אולי ואל תחרון, וואס מיינט די תחנונים, יצווחו לך, אוודאי אל תחרון יצווחו, וואס דארף שטיין לך? די תירוץ איז דא שטייט איבערגע'חזר'ט, יצווחו לך בשבילך. אין שמונה עשרה, וויפיל מאל דאווענט מען אין שמונה עשרה? און מען בעט אויף די גאולה, ממש אין שמונה עשרה אין די אכצען ברכות, וויפיל מאל רעדט מען דארטן וועגן לעתיד לבוא, די ביאת הגואל, און די ערשטע, רעינו ועניינו וריב על ריבינו וגואלינו מהרה לשמך, ווען א איד זאגט אלע די אלע אבינו מלכינו'ס ביים ענדע זאגט ער ווייסטו וואס רבונו של עולם עשה למען שמך, פארטיג, עשה למענך. עשה למענך ועננו. דאס איז די אונטערשטע שורה. אוודאי האבן אידן האבן צרכים לרוב, ס'איז דא א זמן פאר דעם אויך. ס'איז דא אן עת תפילה, ס'איז דא א ברך עלינו, ס'איז פאראן פאר פרנסה, ס'איז דא א רפאנו. אבער די צייט פון עת לבכות, די לבכות דארף זיין געגרינדעוועט. די יסוד היסודות דארף זיין פון דעם איז למען שמך אשר חל. און אין די הייליגע אמעריקע. מען האט דאך געזאגט א מורא'דיגע מעלה ווען מען איז געקומען און מען טאר נישט זיין כפוי טובה, ס'איז דא ליבערטי, מען קען טון וואס מען וויל, אבער היינט טוט מען שרייבן די ווארט ליבערטי אנדערש, ליבערטי מיינט חירות. עמיצער האט אמאל געזאגט, ס'איז דא חופש און ס'איז דא נופש. חופש איז א הפקר וועלט, חופשה לא ניתנה לו, הפקר, מען קען זיין הפקר. ס'איז דא נופש. וינפש, ווען מען רוהט זיך אפ די נשמה, מען כאפט זיך נייע כוחות, אונטער די געוואלדיגע שטראל פון פון פרייהייט, האט מען דאך פארלוירן אינגאנצן די שכל, און מען קען נישט זאגן אז ס'איז אז ס'בלייבט די מחנה הקודש ווי ס'איז געווען, ס'איז נישט אזוי, מען לערנט אפשר א תוספות מער ווי מען האט אמאל געלערנט, און אפשר טוט מען אפילו מער חסד ווי מען האט אמאל געטון. אבער די הייליגקייט און די ריינקייט פון אידן, ס'איז בעל כרחך, דאס איז די נסיון פונעם דור, און דאס איז והיה מחניך קדוש, אין פסוק שטייט אז ס'איז דא איין זאך אז ס'איז דא וערווה במחניך, זאגט רבונו של עולם קען איך נישט זיין במחניך, והסר מעליך, ושב מאחריך, ס'איז א וועלט פון. אינגאנצן צולאזנקייט, אינגאנצן צולאזנקייט. איך געדענק איך געווען א בחור אין ישיבה, און ס'איז געווען אזא מאגאזין וואס ס'האט געהייסן אינגאנצן פרווה, איך רעד נישט א אידישע, און די ישיבה האט נישט געלאזט לא מיניה ולא מקצתיה, און מ'האט געזאגט אז די ישיבה זענען אביסל פארצאמטע, יו נאו, נעראו מיינדעד, יו העוו טו בי, אין ענגליש זאגט מען יו העוו טו בי אופען מיינדעד. כ'האב געהערט אמאל, איך הער א מעשה מער ווי א יובל יארן געדענק איך האט געזאגט א ענגלישע פראפעסאר האט געזאגט, אופען מיינדעד דאזענט מין דעט יו העוו טו לעט יור ברעינס פאל אוט. דאס וואס מ'מאכט אויף די מח צו אלע מיני זאכן, חס מלהזכיר. ר' משה שרייבט אין א תשובה נאך יענער האט זיך געדינגען מיט אים אפאר מאל זאגט ער הער זיך איין. איין זאך קען איך דיר זאגען, מיין שיטה און מיינע רייד וואס איך האב יעצט געזאגט די אלע צייטן אלע תשובות צו דיר, קומען פון איין פלאץ, איך האב קיין צייטונג נישט געלייענט אין מיין לעבן, איך האב נישט געהערט קיין ראדיא אין מיין לעבן, איך האב די איינציגע זאך וואס האב איך תורה און תורה און תורה, סאו וואס האב איך האב איך געקענט האב איך געזאגט אין תורה, דו האלטסט יא דו האלטסט. דו ביסט שוין א געלערנטער מענטש. פון וואנעט ס'קומט, פון וואנעט עס שטאמט, ווי די שורש איז, ווי די יניקה איז פארהאנען, מיי געס איז עז גוד עז יורס. היינט, עלה מוות בחלונינו. אז מ'מאכט אויף די טיר, אז מ'לאזט אריין א זאך אפילו אין די מעיל, אין די פאסט, מ'דארף שטעלן א צעטל אז מ'זאל נישט. אנדערע האבן א צעטל אז מ'זאל זיך היטן פון די הינט וואס איז דא אין הויז, און אנדערע האבן א צעטל מ'זאל נישט ברענגען. דאס איז נאך ערגער ווי א. די קדושת הבית, די קדושת המחנה. ס'איז דא א הייליגע ווארט פון ריישער רב. כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. איך בין געווען אויף א, אסאך אסאך יארן צוריק אויף א, אויף א ווארט, דאכט זיך, אדער אדער א שבע ברכות פון ריישער רב זיין אייניקל. און דאכט זיך ר' משה שער האט איבערגעזאגט דער ווארט אז דער ריישער רב האט געשריבן כי ביתי בית תפילה לכל העמים, א גוי ווען ער קוקט אן א אידיש שטוב, היז דיינינג רום, די ליווינג רום, די קיטשען, זאגט ער דאס איז נישט קיין שטוב, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, דער גוי ווען ער קוקט עס אן דארף ער זאגן דאס איז דאך א בית תפילה, ס'איז א מקום תורה, ס'איז א מקום תפילה, ס'איז א הייליגע פלאץ. ס'איז נישט קיין ביתי. רחמנא לצלן היינט האט מען שוין אויפן וועג קומענדיג, רבותי אויפן וועג קומענדיג, די. דער וואס האט מיר געפירט קען אים פרעגן, ער האט געהערט די קאנווערסעישאן. ס'איז געווען א איד, א פרוי, א טייערע משפחה האט מיר גערופן פון קליוולאנד, ברוך השם הייליגע הייליגע מענטשן געווארן די לעצטע פופציג עטליכע פופציג יאר, אבער זי האט יעצט א שוועסטער וואס איז זייער שלאף, און די שוועסטער האט מחליט געווען, זי ליגט דא יעצט אין האספיטל אין מאנהעטן, האט זי אנגערופן די שוועסטער, זאגט זי, זי האט זיך באטראכט אזוי אז ס'איז בא זמן, ס'איז שוין געקומען צייט אז מ'דארף עפעס טון, איך רעד נישט א מענטש פון פופציג אדער זעכציג יאר אלט, אסאך עלטער, ממילא זי האט א שטארקע, זי גייט נעמען א טעלעפאן נאמבער פון די רעפארם טעמפל וואס האט קעגן איבער פון איר שטוב אדער א בלאק אוועק, גייט זי נעמען, פרעגט מיר די שוועסטער וואס זי זאל איר זאגן, זאג איך איר זאל אוועק ווארפן דעם טעלעפאן נאמבער, ווייל היינט האלט זי נאך אז זי טוט נישט ריכטיג, זיך איינרעדן דארטן. אז אזא תששש המוחות, מען האלט מען האלט ממש עד עד דכדוכה של נפש, וועט מען זיך אנכאפן, ס'איז דא פון פאניזשער רב אזא נפלא'דיגע ווארט, דער נביא זאגט אז ס'וועט זיין א צמאון ולא למים, א רעב ולא ללחם, כי אם לדבר השם, די גאנצע שטיקל פון די נביא איז תוכחה. זאגט די הייליגע פאנאוויזשער רב נפלא'דיגע רייד, דאס איז אויך פון די תוכחה. ווען מ'איז זייער דארשטיג, ווען מ'איז זייער הונגעריג, עסט מען אסאך מאל זאכן וואס טוען מזיק זיין, וואס קען עפעס שעדיגן א מענטש. ס'וועט קומען פאר די ביאת הגואל, ס'וועט זיין אזא רעבון, ס'וועט זיין אזא צמאון, אז מ'וועט אנפאנגען צו טרינקען פון אזעלכע פלעצער וואס מ'טאר נישט טרינקען. אשר חלל, על שמך אשר חלל, וויפיל חילול שם שמים איז פאראנען בארצינו הקדושה און דא אין בגולה, מען רעדט אזעלכע זאכן וואס וואס א פארברעכער וואס א משומד וואלט נישט געזאגט פון מויל, מען טוט לוחם זיין מיט כל ענייני קדושה של כנסת ישראל. צי דאס איז אין הלכות אבן העזר, אישות, צי דאס איז אין הלכות יורה דעה, צי דאס איז אין חושן משפט, צי אורח חיים, וואו ס'זאל נישט זיין, לאז לעבן, ס'איז דא א הייפעלע אידן וואס ווילן זיין הייליגע אידן, לאז אפ, מען קען נישט פארגינען א איד עלי שמך אשר חלל תחן נצמחה לך, רבונו של עולם, אונזער ווייטאג איז לך, אונזער ווייטאג איז אויפן אשר חלל על שמך עלי שמך אשר חלל, דאס איז די שורה האחרונה, ואולי די שורה הראשונה, מהחל עד כלה. פון דעם מועד וואס הייסט תשעה באב. און דעריבער קען זיין פשוט אז כל המתאבל, כ'מוז זאגן, מיין פרוי האט מיר געזאגט א שיינע זאך, א שיינע זאך די וואך. איך בין נאך אויפגעבראכט געווארן אין וויליאמסבורג, און נאך ווען ס'איז געווען אין אונזער צייט האט מען נאך געזען אז מ'קען נישט אונטערקויפן א איד מיט אלע זאכן. און מיט א מיט א מיט עטליכע יאר צוריק, אפשר משך צען יאר צוריק, האט מען אנגעפאנגען דא, אפילו אין אונזער היימישע קרייזן, איז א ניין דעי סעיל, ס'איז דא א גרויסע סעיל אין די ניין טעג, ענד הו נידס מיעט עניוועיס, איטס נאט האולי, ממש, איך וואלט געזאגט דברי כפירה, סתם נישט נארמאל. איז האט מען זיך יעצט געשריבן, זאגט מיין פרוי זייער שיין, מען האט געשריבן טענק יו ווערי מאטש פאר נאט רייטינג עני מאר אוו דאוז, אויף דעם דארף מען באקומען שכוח, אה קען זיין, קען זיין מען דארף יא באקומען שכוח. ס'איז געווען דא א געשעפט מיט אסאך יארן צוריק וואס חנוכה אונטער די אמברעלע פון הצלה, איז נאטינג טו דו וויט הצלה. אפשר ביי די ענדע וועט איר פארשטיין יא הצלה, אבער מען דארף זיך איינשרייבן אין א פלאץ, מען מאכט לאטקעס דארט חנוכה, און מען צאלט אכצען דאלער יור קאנטעסטענט, דער וואס קען עסן די מאוסט לאטקעס קריגט קריגט עפעס איך ווייס נישט פרי לאטקע, איך ווייס נישט וואס ער באקומט, האב איך געטראכט יעצט פארשטיי איך פארוואס עס דארף הצלה, יעדער איינער דארף שטופן נאך לאטקעס, אסאך קאסטומערס פאר הצלה. איך האב אויפגערופן די געשעפט, איך האב געפרעגט צו איך קען רעדן מיט די משגיח, זאגט ס'איז נישט דא, אבער די באלעבאס איז יא דא, יא. האב איך געפרעגט רבי איד, מסתמא זענט איר א טייערער איד, איר מאכט זאכן, מען מאכט ברכות, ברכה ראשונה ברכה אחרונה,. איר זענט אמאל געווען אין א ישיבה? זאגט ער יא. יא יא אוודאי. מאכט צו די אויגן, אין ישיבה געווען א משגיח אמאל? געזאגט אביסל רוחני? יא אוודאי אוודאי. געזאגט שמיר. זאג איך, דער סיין וואס איר האט געשריבן דארט אז מ'זאל קומען פרעסן לאטקעס, און מ'זאל נאך באצאלן אכצן דאלער פאר די לאטקעס, און דער וואס עסט די מערסטע לאטקעס, ביי די גוים האבן זיי אין קאני איילענד אז מ'פרעסט דארט האט דאגס, איך געדענק נעטען ווי נעטענס, נעטען האט אזוי, און שטאט השגחה אפשר אויך, זאג איך, דאס איז א אידישע, די ערשטע מענטש וואס איך ווייס איז געווען אזוי איז געווען ס'געווען עשו הרשע, ער האט זיך געפוילט ער האט נישט געקענט ער האט נישט געקענט אזוי גרויס אויפמאכן די מויל, האט ער געבעטן מען זאל אים אזוי ווי מען גייט צו א דענטיסט מען זאל אים מען זאל אים האלטן אויפן די מויל און מען זאל מען זאל גיסן. וואס וואלט די משגיח געזאגט אויף דעם? דזשאסט טעל מי. זאגט ער, איר ווייסט, איי דידנט טינק אבאוט איט. איר זענט גערעכט, ס'וועט שוין נישט זיין אזוי. ס'וועט נישט זיין, זאג איך, שכוח, זאל זיין געוואונטשן. ס'איז דא א מלחמה אויף יעדע זאך וואס הייסט ביי אונז הייליג. די קדושת האכילה, די קדושת העיניים, די אלע אלע קדושות, שלש קדושות, על שמך המחולל. דאס וואס די גוי וויל מיר טשעפענען, דאס וועט זיך אויסארדנען אם ירצה השם ווען דער רבונו של עולם ווען ותמלוך על כל העולם כולו. וואס דארף איך בעטן? וואס דארף איך טרויערן? כל המתאבל, א איד וואס איז ממש מתאבל נישט אויף זיך נאר אויף ירושלים, אויף די חורבן הבית המקדש פון בורא עולם'ס וואוינונג, אזא איד וועט זיין זוכה ורואה מנחמתו. כ'האב געקלערט בדידי הוה עובדא, כ'וויל אייך צוריק נעמען, ס'איז שוין א קיימא לן פון העכער פערציג יאר, ווי ווי האט מען גערעדט צום רבונו של עולם, ווי האט מען גערעדט צום באשעפער, וואס איז געווען די סגנון, וואס איז געווען די שפראך ווען ס'איז געווען ביטער? איך בין געווען איינגעוועזן דאמאלסט, כ'האב זוכה געווען לערנען ביי מיין גרויסע רבי, מורי ורבי הגאון ר' ברוך סורוצקין זצל. ער איז אוועק שבת שירה תשל"ט. פרייטאג ביינאכט האט מען מיר ארויסגערופן פון שיעור, כ'האב געהאלטן מיטן זאגן שיעור פאר בחורים, א שמועס פאר די בחורים, און מען האט מיר געזאגט אז די משפחה האט געזאגט אז איך דארף אויך זיין, ווייל דאקטער זאגט ס'איז א שאלה פון עטליכע שעה. איך בין אריין געקומען אין בנין אין מאונט סיני דאכט זיך געווען, דער ראש ישיבה מורי ורבי הגאון רבי חיים שטיין איז געגאנגען אין די האלוועי, און איך האב געהערט ווי ער זאגט ס'ברענט א פייער, ס'ברענט א פייער, און האט געהייסן מ'זאל זאגן למנצח, ער איז געווען אויס. אריין אין צימער, און דער רבי האט שוין נישט געוואוסט אויב ער האט עפעס עפעס געזאגט אלס משה הייב מיר, הושע הייב מיר, שפעטער האט מען געזאגט א פשט איז שטיקל ווייל ער איז אוועק אין די זעלבע טאג וואס ער איז געבוירען, משה רבינו איז נולד ונפטר בז' אדר, דער ראש ישיבה איז אוועק י"ג שבט און איז געבוירן י"ג שבט, און די רעבעצין האט געזאגט אפילו זי האט מורא געהאט פון יענעם טאג אז א פרוי קען זאגן אזוי אויף די מאן איז די גרעסטע ראיה. אבער אינמיטן האב איך געהערט זי איז געשטאנען ביי די בעט און זי האט געזאגט, ברוך דיין תלמיד איז געקומען, ער שטייט דא. און נאכדעם האט זי אויפגעהויבן די אויגן, רבונו של עולם, דו ווייסט וואס א גרויסע קידוש השם וועט זיין אז אז ברוך וועט געזונט ווערן? זי האט נישט געזאגט איך וויל נישט זיין אן אלמנה, זי האט נישט געזאגט אז זי לאזט איבער יונגע יתומים. זי האט גערעדט וועגן די קדושת שם שמים, דו ווייסט וואס פאר א געוואלדיגע קידוש השם וועט עס זיין? אזוי האט זי גערעדט, דאס איז געווען די עברה. טאטע פלעגט אלעמאל איבערזאגן, אפשר פונעם ריזשינער, דוד המלך זאגט לא אירא רע. לא אירא רע. רבונו של עולם, איך קען זיך א עצה געבן מיט די רע אויך, לא אירא רע. אבער דו ווייסט, איין זאך קען איך יא נישט אויסהאלטן, אבער כי אתה עמדי. וכל צרתם לו צר, אז כלל ישראל די רבונו של עולם איז עמו אנכי בצרה, אז דו באשעפער, די גמרא זאגט דאך אין סנהדרין, א פלאי פלאים'דיגע משנה. וואס זאגט דער רבונו של עולם ווען א מענטש האט ווייטאג? זאגט דער רבונו של עולם, כלאני מראשי, כלאני מזרועי. דער בורא עולם, דער רבונו של עולם, דער טאטע אין הימל זאגט אז ס'טוט מיר וויי, די האנט טוט מיר וויי, די קאפ טוט מיר וויי. איך האב אמאל געהערט פון רבי שמואל בירנבוים זצל, ראש ישיבה פון נהריה. זאגט ער פלאי פלאים ווער קען זיך אזוי מתייחס זיין מיט יענעמ'ס צרה, קיינעם נישט, טאמער מען ווייסט עימיצער וואס גייט דורך שווערע צייטן, זאגט ער אוי איך קען נישט פארטראגן די קאפ פלאצט מיר די הארץ פלאצט מיר, יענער האט א צאן ווייטאג זאגט ער אוי אוי מיין צאן טוט מיר וויי, ס'נישט דא אזא זאך ביי בורא עולם אז א איד אז א איד ווייטאגט אויף די האנט זאגט דער רבוש"ע כלאני מזרועי, ער ווייטאגט אויף די אויף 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 די קאפ זאגט ער כלאני מראשי. זאגט ער לא אירע רע, אבער אזויפיל רבונו של עולם, כי אתה עמדי. א איד מיט באשעפער איז איינס, אז די בורא עולם פירט אז כלאני מראשי כלאני מזרועי, ווי דארף א איד ווייטאגען אויפן בזיון השכינה? ס'איז דא א איידעלע ווארט. איידעלע ווארט. כ'האב אמאל געהערט איבערזאגן אז ראש ישיבה פון חיים בערלין, הרב הוטנער זצ"ל, האט געפרעגט א געוואלדיגע קשיא אויף די גוים, די אומות העולם. מיר זעען דאך, מיר זעען דאך אז. געווענליך א ילוד אשה, ווען עפעס געלונגט נישט, טרייט מען אן אנדערס מאל, א צווייטן מהלך, אן אנדער אופן. האט ער געפרעגט, ס'איז געווען א דור הפלגה, ס'איז געווען א דור הפלגה. שכוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'איז געווען א דור הפלגה. פשוטו כמשמעו רבותי, דאס איז פון די פרשיות וואס האבן זיך נישט געביטן זינט חדר. זעלבע שפיל. די עשו מאכט מען א אנדערע מענטש פון עשו ווי ער איז געווען אמאל. אבער אבער די דור הפלגה. חזל שטייט אז מ'איז שוין מ'איז שוין געווען הונדערט עטליכע און צוואנציג טעג האט מען געדארפט גיין ביז ארויף שטעלן איין ציגל, אזוי גרויס איז געווען די מגדל. און וואס איז געווען די פלאן? מען האט דעקלערירט מלחמה קעגן בורא עולם, וואס איז וואס האט דער חוטא געווען? ער האט געמאכט א מבול, געמאכט א מבול, און טאמער מען לאזט אים אזוי באלעבאטעווען, ווער ווייסט הו נאוס וואטס נעקסט, ווער ווייסט וואס עס איז, איז נמנו וגמרו. רבותי, אז ס'איז דא משוגעים, ווייסט איך ס'איז דא בנינים פאר זיי, קען זיין מ'וועט אמאל דארפן מאכן א בנין דווקא פאר די וואס זענען נישט משוגעים, אבער אבער זיי האבן, אין די תורה שטייט נישט זיי זענען געווען משוגע, זיי האבן געמאכט א חשבון, וואן פלאס וואן איז טו, און די עצה איז מען דארף צו זען, אזוי מען גייט אריין אין אוקריין, זיי וועלן גיין דארט אויבן און מ'וועט דארט מאכן, מ'וועט שוין מאכן ארדענונג אויבן, מאכן ארדענונג. ס'איז זיי נישט געלונגען באופן באופן. באופן נפלא, ס'איז נישט געהאט קיין באמבעס, די רבונו של עולם האט נישט געשיקט קיין איין באמבע. די חילוק פון א מענטש מיט א בהמה איז, ער הייסט א מדבר, ער רעדט. האט מען אביסל, מען האט זיך אביסל ארומגעשפילט מיטן וואס מען זאגט. ער האט געבעטן אזא זאך, געגעבן יענע זאך. איז געווארן אויס די גאנצע פלאן, ס'איז בטל געווארן. מען האט געמיינט זיי ברענגען א ציגל, האט ער געמיינט זיי ווארפן א ציגל. אקעי, פרעגט רב הוטנער, ס'איז נישט געלונגען. דארף מאכן ווי זאגט מען א קאמישען, אזוי אין אמעריקע מאכט מען א קאמישען קאסט אפאר ביליאן טריליאן דאלער איך ווייס נישט, נישט אסאך געלט, און מען שטעלט אוועק די גרויסע חכמי העולם מ'וועט אויסחשבונען וואט ווענט ראנג, וואט ווענט ראנג, און דאס וועט מען שוין נישט טון די זעלבע זאך מען וועט שוין טון אביסל אנדערש. רבותי, פון די רבי ר' יונתן שטייט א מורא'דיגע ווארט, זיי האבן שוין געהאלטן, זיי האבן געוואוסט אז מען קען ארויסגיין פון די קראפט אוו גראוויטי, זיי האבן געמיינט ארויף קומען ביז דארטן, מען גייט ארויס פון די גראוויטי פון דארט וועט מען שוין קענען גיין, אזוי שרייבט ער נאך אסאך ביפאר מען האט ערפינדען די זאך, אבער דאס גייט נישט, וואלט מען געדארפט זיך אוועק זעצן באטראכטן ווי איז מען טאקע'ס עצה, ברענגען א נייע חכמים גרויסע נייע פילאזאפן גרויסע קעפ, מען האט נישט פרובירט קיין צווייטע מאל מאכן. קיינמאל נישט געמאכט נאכאמאל א דור הפלגה, איי דאנט וואנט אפען אפ עני איידיעס, עס גיט א זאך נאר הייליגע אידן זענען דא, עמיצער וואלט קען קומען א נייע מהלך, האט ער געזאגט א נפלא'דיגע ווארט, א נפלא'דיגע ווארט. עד שבא אברהם אבינו. איז נאר געווען איין וועג וואס מען קען מלחמה האלטן מיט כביכול, מען דארף ארויף גיין אויבן מיט אים זיך שלאגן. כאשר בא אברהם אבינו און ער איז ויקרא בשם השם, ער איז די פארשטייער, און מיר זעהן כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, דער איד, דער איד באגראבט אין זיך כבוד שמים, די מציאות פון בורא עולם, אנא נפשי כתבית יהבית, ישראל אורייתא קודשא בריך הוא חד, זיי האבן זיך באטראכט די אומות העולם וואס מען קען קריכן אויפן הימל, מען קען דערלאנגען פאר כביכול דא עלי אדמות, אן האום גראונד קען מען דאס טון, ס'איז שוין דא אברעמעלע, ס'איז שוין דא א יצחק, ס'איז שוין דא א יעקב, ס'איז דא א שבעים נפש, ס'איז שוין דא א גאנצע כלל ישראל. מ'וועט זיך נעמען צו זיי. ס'איז א מפורש'ע גמרא, הסוטה, א גמרא אין סנהדרין, הסוטה לאו של ישראל כאילו סוטה לאו של מקום. א גוי דערלאנגט א איד א פאטש אויפן פנים, זאגט די גמרא איז כאילו סוטה לאו של הקדוש ברוך הוא, ער דערלאנגט כביכול א פראסק. זאגט רב הוטנער, עד שבא אברהם אבינו האט מען געדארפט מטכס עצה זיין ווי מען שלאגט זיך אויבן, אז ס'איז געקומען אברהם אבינו איז געווארן די ארבעט אסאך אסאך גרינגער, מען קען זיך דא שלאגן, מען קען זיך דא שלאגן, און מיט דעם האט ער געזאגט אזא מורא'דיגע זיסע טייטש, איך האף אז די עולם וועט עס געדענקען, כאטש דער שבת איז שבת חזון, אבער פרייטאג ביינאכט וועט אפשר שמעכן נאך אביסל. איך האלט אינצווישן, איך זינג נישט די מלי ציון פאר לכה דודי, אבער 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 דער שבת, דער שבת אפילו, האב איך געדאווענט פארן עמוד, איז האב איך געטראכט אפשר דארף מען נישט זינגען ממקומך, נאכדעם האב איך יא געזינגען, איך האב געזינגען רחום בחסדך, רחום בחסדך, אבער אפשר זיין א שטיקל שמייכל ביי די אידן פרייטאג ביינאכט, געפרעגט א נפלא'דיגע קשיא, וואס זענען מיר רבותי, וואס זענען מיר? פרייטאג ביינאכט ביים דאווענען זאגט מען אה עם מדושני עונג, פרייטאג ביינאכט שבת חזון, עם מדושני עונג, פרייטאג ביינאכט ווען ס'קומט אויס שמיני עצרת, עם מדושני עונג, שבת שחל בו תשעה באב, פרייטאג ביינאכט עם מדושני עונג, דער נביא זאגט אנדערש, זאגט ער, פרעגט רב הוטנער, עם שרידי חרב. ס'איז ממזרח למערב, עם מדושני עונג. כ'געדענק הערן אמאל א ווארט פון דער ראש ישיבה הרב גיפטער, מ'איז באסמאקעוועט אינגאנצן מיט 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 שמחה, מדושני עונג. און דער נביא זאגט נישט אזוי, אז כלל ישראל איז עם שרידי חרב, די דעסקריפט פון א איד, ער ער קוים קוים לויפט אוועק פון ער איז ער איז פון די שארית הפליטה. פרעגט ער מ'איז עם שרידי עונג? עם מדושני עונג צו איז מען עם שרידי חרב? האט ער געזאגט א נפלא'דיגע ווארט. ווען א איד דערהערט לפי דברינו הנ"ל, וואס וויל די גוי פון מיר? וואס וויל ער? איך האב געלערנט אין טעלזער ישיבה, מען האט דערציילט א מעשה ווען איך בין אנגעקומען, וואס איז געשען מיט אפאר יאר פארדעם אין א אלטע בנין איסט האנדרעד פיפט סטריט, עס איז געווען גוים פלעגן ווארפן פון א דאך, האט מען געווארפן שטיינער אויף די בחורים ווען מען איז ארויסגעקומען, ויהי היום האט איין בחור זיך באטראכט ער וויל רעדן מיט די פארשטייער, הו איז יור לידער? איי וואנט טו מיעט וויט הים, איי וואנט טו טאלק וויט הים. ווי הייסטו? דזשעק? דזשאן? איך ווייס ווי הייסט? ביל? זאגט ער, עקספלעין טו מי וואט דו יו וואנט? ווי דיד סאמטינג טו יו? וואט? זאגט ער, נאו, נאו, באט יו פיפל, די פיפל אוו די בוק, יו קלעים יו העוו די ברעינס, וויר גאנא שאו יו ווי העוו די בראון. דו האסט געוויזן אז דו האסט די קול קול יעקב, איך וואלט געזאגט די גוי איך גלייב דיך, איך גיי אונטערשרייבן. אזוי האט ער געזאגט, וואס וואס וויל דער גוי? ווען א איד היינט רבותי ווען מען טראכט וואס וויל דער גוי? דער גוי וויל טוהן וואס די דור הפלגה האט געוואלט טוהן, נאר זיי האבן געכאפט מיך, מען האט מיר געטראפן זאגט מען געכאפט, מען האט אים געכאפט. כי שם השם נקרא עליך, זאגט ער דער וואס פארשטייט די ריכטיגע עומקו של דבר, פארוואס איז מען עם שרידי חרב? וואס וויל מען פון מיר? זאגט מיר רבי איד, דו ווייסט נישט ווער דו ביסט? דער שייגעץ זעהט אין דיר געטליכקייט, ער זעהט אין דיר בורא עולם, ער זעהט אין דיר שכינה. וואס הייסט? איך האב דאך גערעדט לשון הרע נעכטן, איך האב שוין זיך געשלאגן אין שטוב, איך האב געטון, איך האב געבאטלט. דער גוי זעהט געטליכקייט. זאגט ער ווען די טרערן גיסן זיך ווייל עם שרידי חרב, און דער איד פאנגט אן צו פארשטיין וואס ער וויל, ווערט ער עם מדושני עונג, ער פאנגט אן צו שמייכלען. אזוי, דער גוי האט מיר מסביר געווען ווער איך בין. פיליפ לארן, ס'איז נישט קיין סתירה. פארוואס בין איך עם שרידי חרב? וואס וויל דער שגץ? וואס איך האב מיך אנגערירט? דו ביסט א געטליכער מענטש, און מיר האבן, ווי האוו א פראבלעם מיט דעם, זיצט דא א מבול, מיר האבן א פראבלעם. עם שרידי חרב, דאס איז גורם עם מדושני עונג. מ'וועט זעהן כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך, דעמאלס האט מען אן אנדערע צוגאנג, אן אנדערע מהלך, מיר טראגן דעם שם השם. ביי אונז איז אוועק געשטעלט אויף די קלארסטע פנים א הייליגקייט, און דעם איז דוד המלך זאגט בפירוש אזוי, לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, זאגט דוד המלך, עליך ברית נכותה. באשעפער מען מיינט נישט מיך מען מיינט דיך, פאר ממש צוויי פסוקים איינע נאך די אנדערע, לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, זאגט דוד המלך דו ווייסט וואס מען מיינט? עליך טאטעלע, עליך ברית יכרתו, איז אפילו די אידישע צער וואס אידן האבן בגולה, רבותי דער גאנצע צער איז נאר ווייל מען זעט אין מיר שכינה, מען זעט אין מיר הייליגקייט. און אפשר ליגט עס אויך אין דעם עלי שמך השם מחולל, עלי שמך השם מחולל, א איד איז ישראל בשם קל, בנים למקום, מען מיינט דיר, און ממילא אלס וואס מען האט אונז געטון אויך האט מען נאר געמיינט בורא עולם, מען האט אונז ארויסגעווארפן, מען האט אונז געהארגעט האט מען געמיינט בורא עולם. בהגדת פסח און ס'איז לא מקרא, חזל זאגן אין עדבש אז די ערשטע נאכט פסח קומט אויס די זעלבע נאכט פון די וואך ווי תשעה באב, לכאורה דא איז שפיץ מלכות נרצה און דא איז שפיץ שפלות. שטייט זאגט דער בעל הגדה, זאגט דער הייליגער בעל הגדה, וירד מצרימה אנוס על פי הדיבור, אנוס על פי הדיבור. רבותי האב איך געפרעגט, אנוס על פי הדיבור? מ'וואלט געפרעגט ר' יעקב. וואס גייט איר קיין מצרים? זאגט ער, כ'האב ברירה, איך האב א ברירה האב איך, מ'האט דאך געצווינגען. שטייט ראוי ל ל אבער נישט געגאנגען בשלשלאות ברזל, און אפילו ווען. רבותי, איר האט א ספק? אברהם אבינו ווען מ'פרעגט אים פארוואס ער גייט צו די עקידה זאגט ער איז אנוס על פי הדיבור? כ'האב געפונען אז די גאון שטעלט זיך אויף דעם, ער האט א פלא'דיגע אן אנדערע פשט אינגאנצן, מיינט די דיבור מיינט פון בין הבתרים. אבער וואס איז פשוטו של מקרא? אברהם אבינו איז אנוס על פי הדיבור? יעקב אבינו איז אנוס על פי הדיבור? אולי ואולי. אין די פרשה פון ויגש זאגט דער רבונו של עולם פאר יעקב אבינו אל תירא מרדה מצרימה. כי לגוי גדול אשימך שם. רבונו של עולם געהייסן גיין, ער האט אים צוגעזאגט אל תירא. אבער נאכדעם שטייט א פסוק, אנכי ארד עמך מצרימה. אויף דעם איז ער אנוס על פי הדיבור. ער מקבל אלסדינג. אבער טאטעלע, דו גייסט, דו האסט מיר אליין צוגעזאגט אז דו גייסט מיט אין גלות, דו גייסט אליין אין מצרים. דו ביסט די מקור הטהרה, מקור הקדושה, קדוש קדוש קדוש, איך גיי דיר אריין שלעפן אינעם בלאטע, ווען דו וואלסט מיר נישט געזאגט אנכי ארד עמך מצרימה, בין איך נישט קיין אנוס על פי הדיבור, אולי אנוס על פי פאר הדיבור, ווייל בורא עולם וועט אליין אויך דארפן גיין. דאס איז ער נישט געווען צופרידן, דאס האט אים וויי געטון, ס'האט אים וויי געטון די שכינתא בגלותא, די צער שכינה. ואולי ואולי אז מען לערנט אין מפרשים די אור החיים הקדוש אפילו די יונתן בן עוזיאל על אתר שטייט דאך באלד נאכדעם ואנכי אעלך גם עלה און אפשר וועל איך צו זיין כ'האף די מוסיף נישט זיין מגרע. דער רבונו של עולם האט געזאגט רבי יעקב מאכסט א מורא'דיגע טעות. מאכסט א גורל'דיגע טעות. ואנכי אעלך גם עלה. דער אור החיים מוטשעט זיך, דער רבונו של עולם איז טאקע מיטגעגאנגען, און ער ברענגט ראיות פון חזל ממש מיטגעגאנגען. אבער רבי יעקב, ביז היינט די, די טאטע, די זיידע אברהם אבינו, האבן זיך געמוטשעט, ער זאל, אז דער רבונו של עולם זאל אנערקענט ווען מען זאל אים מכיר זיין איז נישט נאר אלקי השמים נאר אלקי הארץ, מקור לשכינה. מען זעט אמאל א פענסי קאר מיט איין אות אויף די לייסענס פלעיט ווייסט מען דארט גייט נישט דער וואס וואס פוצט שיך אין שער שכם, ער מוז שוין זיין א די מקור לשכינה זענען אבות, קען מען פארשטיין וואס אבער מען האט זיך געראנגלט מיט אים נאך די גאנצע עבודה. הוא מאיבה אחד והם מאיבה שני, די גאנצע וועלט איז געווען ממש פארקערט, אברהם העברי. זאגט דער רבונו של עולם, רבי יענקל, מיר גייען, אבער דאס איז ירידה צורך עליה, אעלך גם עלה. זאגן די מפרשים, איך וועל ווערן מפורסם בכל העולם כולו. ויבקעו המים כל מימות שבעולם, שמעו עמים ירגזון, חיל אחז אישי בלשת. און מיר דאכט זיך אויב אזוי פארשטייט מען ס'איז א גרויסע פלונטער אין די אין די אין די גדולי המפרשים. ווי ענדיגט זיך די שירה? כמעט אלע האלטן עפעס השם ימלוך לעולם ועד, ווי קומט דאס אין די שירה? אוודאי קומט דאס אין די שירה. די גאנצע ירידה האט דער רבונו של עולם געזאגט וועט זיין סוף דבר וועט זיין השם ימלוך לעולם ועד. דער רבונו של עולם זאגט האסט מורא ווייל ס'איז אנכי ארד, אבער ס'וועט דען זיין אעלך עלה מיט הן גאנץ קצות תבל, נאר מוגל כל יושבי כנען, דער זיידע אברהם האט עס נישט געקענט באווייזן, דער זיידע יצחק האט נישט געקענט באווייזן, יעקב איז געבליבן זיין הייפעלע מיט שבעים נפש. דער כור הברזל פון מצרים און ברענגען, דאס איז געווען די ברית בין הבתרים, די בורא עולם נישט נאר געמאכט אזוי פאר אברהם אבינו, זאגט ער וגם את הגוי אשר יבוא דן אנכי ואחרי כן יצא ברכוש גדול, איך וויל דיר זאגן ווי מ'וועט אנקומען לבסוף, לבסוף נאך אלע רדיפות, צוליב די רדיפות, נאט אין ספייט אוו די רדיפות, נאר צוליב די רדיפות, דורך די רדיפות, וועט מען אנקומען אז יעדער איינער א שפחה לא יאמין וועט זאגן זה קלי ואנוהו, אברעמעלע, יצחק יעקב, וויפיל וואלט בלוט וואלט איר געדארפט גיסן אז א שפחה זאל זאגן זה קלי ואנוהו? דער זעלבער יאלד וואס האט געזאגט מי השם אשר אשמע בקולו זאגט השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, כי השם נלחם במצרים. עד להפליא! עס איז די קראונינג עבודה פון וואס די אבות האבן געפרובירט צו טון. מיט דעם האט ער אים מנחם געווען. אבער וואס האט אים וויי געטון לכתחילה? פארוואס איז געווען אנוס על פי הדיבור לכתחילה? ווייל בשעת מעשה האט ער נאר געזען אז בורא עולם גייט א ירידה אריין אין מצרים, די שכינה בגלות, די שורה האחרונה. יעדער איינער זאל געהאלפן ווערן מיט אלע זאכן, דאס דארף מען געהאלפן ווערן רבותי ביז משיח קומט אויך, אפילו ער קומט מארגן, דארף מען געהאלפן ווערן היינט, היום לעשותם, ווען מען זאל איינהאלטן די גאנצע זאך, די שכינתא בגלותא, ווען דער זמן וואס א איד דארף זיך עפעס מתאבל זיין באבלו של עולם, פון די מלך העולם, כל המתאבל, המתאבל מיט א ה' הידיעה ווי ס'דארף צו זיין. דאמאלס איז זוכה ברוב בנחמתו. מען טאר נישט אויסבייטן אויף קליין געלט די הייליגע טעג, שטייט דאך אין מהרש"א בכורות אז די 21 טעג פון שבעה עשר בתמוז ביז תשעה באב כנגד פון ראש השנה ביז הושענא רבה, א פלא'דיגע צושטעל, א פלא'דיגע צושטעל. השם ימלוך לעולם ועד, דאס איז די שפיץ שירה. אט דאמאלס וועט ווערן מלא אם ירצה השם צו זיין שמו שלום וכסאו שלום, מען זאל זוכה זיין אם ירצה השם, רבותי, עימיצער וועט זוכה זיין צו זאגן די לעצטע מאנטאג'דיגע שיעור פאר ביאת המשיח, סאמבאדי איז גאנא בי זוכה אין דיס בית מדרש, אלע וואלטן מסכים זיין אז איך זאל דאס אז איך קען אוועק גיין מיט דעם היינט, אפילו די וואס דארפן רעדן מארגן וואלטן מסכים געווען אז מיט דעם היינט. סון אר לעיטער וועט דאך ווערן אם ירצה השם, ס'וועט נישט זיין אויך א מועד, ס'וועט נישט גערופן ווערן א מועד, ס'וועט זיין א מועד, ס'וועט זיין די ריכטיגע מועד במלואו אם ירצה השם במהרה בימינו אמן. בשם בעיקר שטערן שטארק באדאנקן די ראש ישיבה הרב הגאון רבי שלמה מענדל שליט"א פאר די היינטיגע שיעור, די היינטיגע שיעור געלערנט נשמת די אומפארגעסליכע באורד מעמבער פון ניגון של תורה רבי חיים גראס, רבי חיים בן רבי פנחס גראס וואס יארצייט איז געווען נעכטן. אויך נדבת משפחת וואלף לנשמת רבי אשר זעליג בן אביגדור וואס די יארצייט איז היינט. אויך נדבת רבי לייזער ראזמאן לנשמת רבי צבי בן רבי זרח בן נפתלי וואס די יארצייט איז היינט און אויך לרפואה שלמה נפתלי בן חנה. רבי חיים מלקהל שם הקדוש ברוך הוא זז ג זאל לפיכך איבער דעם תורה מיט שנאמר דורך אבות מה צדקה יגדיל תורה ויאדיר ווער ס'זאל מנדב זיין א שית רופן איגן שיעור תורה, חזקו למצוות.